Uummannap innaallagiaaruteqqanerani aalisakkanik tunisassiorfinnut aalisartut tunisisinnaannginnerat tunitsivimmut Sigguk Uummannaq ApS-imut akisuvoq. Una sapaatip akunnera eqqarsaatigigaanni ima tigusassaraluagut annaasagut aalisartuninngaanniit ima 60 tons missaani annaavagut. Narsami Aasiviup ukiunik 50-inngortorsiornissaanut aaqqissuussami suliniaqatigiiffik Kalaallit Meerartaat meeqqanut inuusuttunullu sammisaqartitsiniartoq pillugu aamma ilanngutassiassaqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannap innaallagiaaruteqqanerani aalisakkanik tunisassiorfinnut aalisartut tunisisinnaannginnerat tunitsivimmut Sigguk Uummannaq ApS-imut akisuvoq. Qalerallit tunineqartussaagaluartut tunineqanngitsoortut 60 tonsit missaaniissangatinneqarput. Pujortuleeqat marluk qaleralinnik ataasinngormat tulaasilillartullu Uummannaq innaallagiaaruttoq uani tunisassiorfimmi Sigguk Uummannaq ApS-imi tunisassiornermi pisortaq oqarpoq. Pujortuleeqat marluk tunisaruttalersimapput tassani aalisariarsimasut aappaa soorunami ulikkaarluni aappaa annertupput 15 tons missaaniipput. Qalerallilli Sigguk Uummannaq ApS-imut tunineqarnitik allamukaaneqarsinnaanerat iluatsissinnaasimasoq Ole Andersen oqarpoq. Tassa usigiarlugit oqimaataleruttornerat alaaniipput pisimasut inuttaa oqaluullugit utertinniarsimavagut asuli annaasaqaatiginiarnagit taannalu iluatsippoq. Nunaqarfitsinnut tunisinnaasimavaa qujanartumik taakku aalisartut. Aalisartut 100 missigisaat Sigguk Uummannaq ApS-imut 20-t missaanik sulisoqartumut qaleralinnik tunisisartuusut tunisassiornermi pisortaq oqarpoq. Tunineqartussaagaluilli tonserpaaluit annaasaqaatigisimallugit naatsorsuisimavoq. Una sapaatip akunnera eqqarsaatigigaanni ima tigusassaraluagut annaasagut aalisartuninngaanniit ima 60 tons missaani annaavagut. Una sapaatip akunnera. Qalerallit nioqqutissiarineqareersut palitsit 150-it missigisaat qeritinneqareersimasut iluatsitsinikkut nassiunneqarsinnaasimapput. Neqitassalli eqaluaasat ammassaallu 100 tonsit ajortinnginneranni allamukaaneqarnissaat suliniutigineqartoq Ole Andersen oqarpoq. Taava kisianni niaqorluutsitta aapparivaa ima neqitassaatigut 100 tons suli qerititsivissuarmiimmata. Una sapaatip akunnera tallimanngorneq periarfissaralugu arlaannut nassiussinnaallugit neqitassaatigut allatut ajornartumik. Imaassinnaavoq periarfissaavoq Upernavimmut Aasianni taakku arlaannut Nuummulluunniit periarfissaasimavoq. Ippassarli unnukkut innaallagiaqaqqilermat piaartumik tunisassiortoqaqqilernissaa neriuutigineqarpoq. Toqqissiallannarpoq taakkuttaa. Taava aamma massakkut motorivut 100 procentimik iluatsippata neriuppugut tunisassiorneq piaartumik tigoraanerlu qaleralinnik piaartumik aallartissasoq. Uummannami innaallagissamik pilersuineq unnukkut qulingiluanngulersoq tamakkiilerpoq. Nalimmassaasoqarneranili sivikitsumik innaallagiaruttoqartarsinnaasoq Nukissiorfiit nalunaarput. Arnat akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasut ukiaru taarsiivigineqarataannaapput. Tamanna pillugu inatsisissatut siunnersuut Folketingimi ullumi saqqummiunneqarpoq. Inatsisissatut siunnersuutip malitsigisaanik pineqartut juulip aallaqqaataani taarsiivigineqarnissaminnut qinnuteqarsinnaanngortut Danmarkimi peqqissutsimut ministerip Ida Aukenip KNR-imut oqaatigaa. Inatsisissatut siunnersuut aasaanerani oqaluuserineqarluni akuerineqassappat naatsorsuutigineqartutut septembarip aallaqqaataani qinnuteqaatit suliarineqalissapput. Aningaasallu aalajangiinermit sapaatit akunneri tallimat qaangiutinnagit tunniunneqassallutik. Nuummi mittarfissuarmi isumannaallisaanermi 20-niit 25-nut sulisoqarnissaq naatsorsuutaasimagaluartoq 60-it missaanniittut sulisorineqartariaqartut maanna oqaatigineqarpoq. Greenland Airports mittarfissuup sanaartorneqarnerata pitsaannginnera pissutigalugu sulisunik amerlanerusunik atorfinitsitsisariaqarpoq. Tamanna 2025-mi amigartooruteqarujussuartitsillunilu siunissamut sunniuteqarpoq. Sulisut amerlanerulersingaatsiarpagut, tamanna mittarfimmi aningaasartuutit amerlineqarnerannut aamma pissutaaqataavoq, kisianni naatsorsuutigisamit aamma amerlanerulissapput. Isumannaallisaanermi ilimagisamit sulisut amerlanerusariaqarnerat aningaasartuuteqarnerutitsivoq. Akissarsianut sulisunullu aningaasartuutinut katillugit 270 millionit koruunit 2025-mi atorneqarsimasut Greenland Airportsip ukiumut ataatsimeersuartitsineranni paasinarsivoq. Så vores fokus er at sørge for at have nok mennesker. Mittarfiup isumannaatsuunissaa pingaartipparput, sipaarniarfigisinnaanngilarput, silaannakkut angallannermi isumannaatsumik mittarfeqarnissaq pingaaruteqarpoq. Pisortaanerup Jens Lauritsenip oqarnera naapertorlugu Nuummi mittarfissuarmi sulisut affaatinnerlugit isumannaallisaavimmi sulipput. Københavnimiillu sulisunik attartortariaqarsimapput. Nogle venter på en security, sikkerhedsgodkendelse. Ilaasa isumannaallisaanikkut akuersissuteqarnissaq utaqqivaat. Taakkuli ilanngukkutsigit Københavnimiillu attartukkagut ilanngullugit 60-it missaaniissaagut. Mittarfissuarmi isumannaallisaavimmi sulisut maannakkut qulit missaanniittut Københavnimeersuupput. Taakkulu maaniisinnerat aningaasartuuteqarnarnerusoq Jens Lauritsenip oqaatigaa. Vi tager med dem, vi har lånet ind fra København, så er vi, Taakku soorunami sulisutulli allatut akissarsiaqartinneqarput, kisiannili siumut utimullu angalasarnerat, ineqarnerat allallu eqqarsaatigalugit aningaasartuutit amerlanerupput. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu sulisut Københavnimeersut nunatsinneersunit taarserneqarnissaat pilersaarutaavoq. Greenland Airportsip isumannaallisaavimmi sulisunik taama amerlatigisunik atorfinitsitsisariaqarneranut pissutaasut ilaat tassaavoq angalasussat tamarmik nunanit tamalaanit angalasutut misissorneqartariaqartarnerat. Men det er også noget, der gør det sværere, selvom Nuummi mittarfissuarmi nunatsinni timmisartuussinerit nunanullu allanut timmisartuussinerit immikkoortinneqarsimasinnaasuuppata iluarnerusimassagaluartoq erseqqippoq. Ullumikkut taamaaliorsinnaanngilagut. Qaqortumi Ilulissanilu mittarfinni pilersaarutaasumik sulisut amerlanerusut pisariaqartinneqarnissaat Greenland Airportsimiit naatsorsuutigineqanngilaq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, Venezuelami pisut takusaqarfigissagatsigit. Venezuelami nunap sajoreernerani ajunaarnersuaqarpoq. Illorsuit isanikut ataanni inuit matoorussaassimasut ujarneqarput. Anaanaasup ernini arfineq-pingasunik ukiulik tammaavaa. Ilungersorlunga tamaviaaqaanga ernera mattussaasimanersoq imaluunniit qimarnguffimmiinnersoq paaserusuppara ilungersoqaanga. Guvernørip oqaatigaa maskiinanik angisuunik nassiussissallutik. Kisianni takuuk piffissaq imaalereerpoq sulilu takkuttoqanngilaq. Sanilikka kisiartaallutik ikiuupput. Venezuelami nuna pingasunngormat unnukkut arferngup qaangernerani marloriarluni sajuppoq. Richterip uuttuutaa malillugu 7,2-mik siullermik sajuppoq. 39 sekundillu qaangiutiinnartut 7,5-imik sajoqqilluni. Nunap sajunnerisa aallaavia Venezuelami illoqarfiit pingaarnersaanni Caracasimit kimmut 150 kilometerisut ungasitsigisumiippoq. Nassuiarneqarsinnaanngilarluunniit. Suut tamaasa annaavakka, inigisara, biilikka, motorcykelikkalu. Illorsuarmi inissiat sisamaapput. Ataaserlu tamakkiisumik matoorussaavoq. Inissiani quleriinni ataanerlerpaaniittut tamarmik matoorussaapput. Inuit iluaniittut matoorussaasimallutik anisinnaasimannavianngitsut takorloorsinnaavara. Assut ilungersunarpoq. Guuti qujanarsilik suli inuugatta. Y gracias al Señor, por lo menos Inuit toqusut 10.000-it aamma 100.000-it tungaannut amerlassuseqarsinnaanerat US Geological Surveymit, tassa USGS-imit, nalunaarutigineqarpoq. Suli annaassiniartoqarpoq, ajunaarsimasutullu pisortatigoortumik nalunaarutigineqartut maannamut 164-iupput, inuillu 1000-it ikilersimasutut nalunaarsorneqarlutik. Kisitsisilli amerlanerunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Narsami Aasiviup ukiuni 50-inngortorsiorneranut aaqqissuussami suliniaqatigiiffik Kalaallit Meerartaat meeqqanut inuusuttunullu sammisaqartitsisussanngorpoq. Narsami meeqqanut inuusuttunullu juulip qulingiluaaniit 22 ilanngullugu aasaanerani sammisassaqartitsisoqassaaq. Kajumissutsiminnik suleqataajartortut nunani tamalaaneersut ulluni taakkunani aamma tikerassapput. Aasaanerani sammisassaqartitsineq ikioqatigiinnermik taaguuserneqartoq ataavartumik suliniutigineqartussatut pilersaarutaavoq. Suliniullu najukkami innuttaasunut meeqqanut ilaqutariinnullu suliniutinik nukittorsaanermut tapertaalluassasoq suliniaqatigiiffik Kalaallit Meerartaat tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Meeqqat inuusuttullu nuannerluinnartumik aasarsiorluarnissaannut narsarmiunullu suleqateqarnissarput qilanaareqaarput. Suliagut tamarmik meeqqat illoqarfimmilu innuttaasut qanimut suleqatigalugit ingerlanneqartarput. Nammineq kissaataat atorfissaqartitaallu taperserniartarpagut. Narsami aasaanerani sammisassaqartitsinissap saniatigut Qeqertarsuarmi piffissami tassani aasaanerani aamma sammisassaqartitsisoqassaaq. Kullorsuarmilu aasaanerani sammisassaqartitsisoqarnerani ilaatigut ilaqutariit illuat iluarsartuunneqarlunilu qalipanneqassaaq. Aasaanerani Qanorooq tamaanga naanialissavarput, unnussiorluarisi.